Prang sih kadu kawenda kardom pajaring lo nang le tum nolom hela history long same theklong ipo ke viral nai video hala video ta theklong po king sang su la pen hala kumane kar bp ta ho la si nang le tum la hai video kilang ta me theklong lo la si kilang bisa me video ta me project an ho la si video kilang bisa me edit lang no dak an pen la si video ta pamuan ke theklong lo history long ki post video ta me long du no la si saveta asi lason na keng sang asu la pen kar bp tum phan lason ka pache plang preder je phan asi kadu ke la ke theding tum busita me alang ni tum phan nep nang vek nang ji busi ni len mes ta me tuning ri polo la si alang ni tum molong fit busita me lason ke pachok plan preder ji phan sa me alang ni ta Hernang ji lasi kadu ka ve alang ni tum det phan kalilo kapre tum sta me do pilo lasi di karbi tum lason ke nang ni mati maduta nan ya keng sang aso long ki dam tang ho lahai ke nang ni lo maduta lasi lason bang ke chuklan ki dai pan sini mesam me juni lo lasi karbi pitum ki lu pilang ho ke ho lo da me lasi maduta lason bang ke klan ki dai ji pan sini ni mesam me juni lo chuklan ki dai poson de me par ji lasi alang ni tum han sta me ritarik bek nang ji lasi nya nang bek nang ji sini din sta me laso video kadu ka beta afanda share ha lapen kadu beta la bang subang video bang ge palai khani ni la dak atha ka dis pene pipon bo ammo video ni lian bang na sendu lasi cio pp pon po tu hai lasi lasone chok je ma tu akar bp le chuklang sta me heji lasi lason ke chuklang ke daji pansi milen sta me chuni ro lasi kumakar bp lo la set ke cheplang rat kela lasi laso kar bp phan bang ne pek nang ji lapen alang ni phang sai pek nang ji so tak prem asi kadu we talang ni tumhan revek tha lapen media du anatum pachit thangra alang ni tumhan ne pek nang ji asi nilin nan si lam thing ko ni kaulo kadom